Hello and welcome मेरे प्यारे geniuses. After watching this amazing genius video, you will be able to understand the use of petrol and diesel to drive vehicles. Now, it's almost everyone's dream to drive the Bugatti Chiron, the supercar with extraordinary power. अब देखिए, such powerful performance is the result of shear engineering and a fossil fuel. So, do you know which fuel is used to run this car? Is it coal? No. The fuel required to run this is called petrol. And can you guess हमको कहाँ से पेट्रोल मिलता है? From where do we get petrol? The fuels such as petrol and diesel are obtained from a natural resource called petroleum या crude oil. पेट्रोल जो है वो यूज होता है टू रन लाइट ऑटोमोबाइल्स जैसे कि कार्स हो गई, मोटर बाइक्स हो गई, और डीजल जो है इट इज यूज्ड इन हैवी मोटर व्हीकल्स जैसे कि ट्रक्स. अब ओवर millions of years, the dead organisms settled at the bottom of the sea and got transformed into petroleum and natural gas under high temperature and high pressure in the absence of air. Petroleum जो है is a dark oily liquid with an unpleasant odor. It is a mixture having various components. अब the process of separating the various constituents of petroleum is known as refining. अब refining जो है वो कहाँ पे होती है? Refining is carried out in a petroleum refinery. तो various constituents of petroleum and their uses are shown in this table. अब जो पेट्रोलियम गैस होती है इन लिक्विड फॉर्म यानी LPG, उसको यूज करते हैं एज अ फ्यूल फॉर होम एंड इंडस्ट्री. पेट्रोल को यूज करते हैं एज मोटर फ्यूल, एविएशन फ्यूल, सॉल्वेंट फॉर ड्राई क्लीनिंग. केरोसिन इज यूज्ड एज फ्यूल फॉर स्टोव्स, लैम्प्स एंड फॉर जेट एयरक्राफ्ट्स. और डीजल जो है डीजल को यूज करते हैं एज फ्यूल फॉर हैवी मोटर व्हीकल्स और इलेक्ट्रिक जनरेटर्स. और जो लुब्रिकेटिंग ऑयल है उसे यूज करते हैं फॉर लुब्रिकेशन. अच्छा, जो पैराफिन वैक्स होती है उसे यूज करते हैं फॉर ऑइंटमेंट्स, कैंडल्स, वैसलीन एटसेट्रा. एंड अंत में बिचुमेन को यूज करते हैं इन पेंट्स एंड रोड सर्फेसिंग. तो द यूजफुल सब्सटेंसेस obtained from petroleum and natural gas are known as petrochemicals. तो now that you know so much about petroleum products, try answering this simple question. ठीक है, तो the question says that heavy trucks are usually powered using fossil fuels. Running these heavy trucks using electric motors would help in saving which of the following fuels? आपके ऑप्शंस हैं ऑप्शन ए LPG, ऑप्शन बी पेट्रोल, ऑप्शन सी डीजल, ऑप्शन डी बिचुमन. वेल, अब हमने ऑलरेडी क्या पढ़ा इन दिस वीडियो अर्लियर कि पेट्रोल इज यूज टू रन लाइट ऑटोमोबाइल्स जैसे कि कार्स है ना, एंड डीजल यूज होता है टू रन हैवी ट्रक्स. तो इसलिए ऑप्शन ए, बी और डी तो हो गए गलत. करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, एज इलेक्ट्रिक पावर्ड ट्रक्स वुड हेल्प इन सेविंग डीजल. तो ऐसा करते हैं, जरा फटाफट से रिवाइज कर लेते हैं अब तक हमने जो भी डिस्कस किया इस वाले जीनियस वीडियो में. शुरुआत में हमने डिस्कस किया दैट फ्यूल्स जैसे कि पेट्रोल एंड डीजल आर ऑब्टेन्ड फ्रॉम अ नेचुरल रिसोर्स कॉल्ड पेट्रोलियम या क्रूड ऑयल. अब क्या आपको याद है कि हाउ इज पेट्रोलियम फॉर्म्ड? एक्सीलेंट. पेट्रोलियम जो है पेट्रोलियम इज फॉर्म्ड व्हेन ओवर अ मिलियन ऑफ years the dead organisms settled at the bottom of the sea get transformed into petroleum under high temperature and high pressure in the absence of air. Petroleum जो है is a dark oily liquid with an unpleasant odor. It is a mixture having various components. और इसका जो process of separating the various constituents of petroleum होता है उसको क्या कहते हैं? It is known as refining. And refining
is carried out in a petroleum refinery. और अंत में we discuss that the useful substances obtained from petroleum and natural gas are known as petrochemicals. So now that you know how petrol and diesel are used to power some amazing automobiles like Bugatti, हैं, तो आप भी ऐसा करो, थोड़ा बहुत रिसर्च करके शायद अपनी गाड़ी बनाने का सोचो या फिर कुछ इलेक्ट्रिक मोटर्स के ऊपर बनाने की कोशिश करो. टाइम फॉर मी टू गो, लेकिन मैं आपसे मिलूंगा ऐसे एक बहुत ही ऑसम से जीनियस वीडियो में. तब तक के लिए जीनियस से पढ़ो, जीनियस बनो.